A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv deix nor, mv douc hnoi la'nyauv nyei fai, gong beqv nyei fai, tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo yietc zungv orqc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux, bun mbuo a'hneiv njien-youh nyei zoux orqc. Mbuo maaih gong zoux kouv se gauh longx mbuo mv maaih gong liuz aeqv, kouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo zoux nyei buonc gong. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac fongc horc nyei jauv, se benx auv-guaav fongc horc nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv, 一聲不響. Se mbuo Mienh gorngv jangx yietc sing qiex yaac mv haiz, se mv ko lo sekv-sekv nyei wuov nyungc orqc. Yietc joux yaac mv gorngv, yietc aav qiex yaac mv haiz wuov nyungc orqc. Naaiv mbuo beiv Kaeqv waac caux Mienh waac wuov oc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Facebook nyei, mbuo yaac koi duqv muangx. Fai mbuo maaih YouTube nyei, mbuo yaac haih bieqc lorz muangx mbuo Mienh nyei waac nyei oc. Yie gorngv taux Iu-Mienh dienx taaih nor, se maaih camv nyungc ninh mbuo siou jienv yiem wuov. Liuz aeqv, se gorngv mbuo zanc-zanc zunc jienv ninh mbuo mingh, zanc-zanc muangx ninh mbuo nor, ninh mbuo yietv maaih haaix nyungc ninh mbuo haih fungx fienx daaih bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc ninh maaih haaix nyungc aqv. Mbuo maaih ziangh hoc nor liemh zeih muangx, mv maaih ziangh hoc liouh jienv hitv deix duqv kungx manc-manc muangx yaac duqv nyei orqc. Ih zanc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux auv-guaav fongc horc nyei jauv oc. Mbuo yietv gorngv taux auv-guaav, zinh ndaangc jiex daaih yie gorngv camv nzunc nyei gorngv taux auv-guaav mienh. Auv-guaav mienh aeqv, mv maaih m'jangc mienh, haaix jangx mv maaih ziouv. Maaih camv nyungc ninh mbuo naanh nyei m'jangc gong, dongh waac mbuo zoux mv taux nyei yaac maiv mienh tengx mbuo. Mv maaih mienh tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo maaih dauh mienh caux mbuo yiem nor, mv gunv longx ciouv fai zoux camv zoux zoqc, ndongc haaix nyei mbuo mienh gorngv ndongc haaix maiv lamh longc, mv baac ninh daaih maaih nyungc baav longc duqv zuqc nyei, fai nyungc baav bangc duqv zuqc nyei. Mv zeiz nyungc-nyungc bangc ninh nzengc, mv baac se nyungc baav naaic mbuo daaih haih bangc duqv zuqc ninh nyei wuov nyungc wuov. Auv-guaav se, se gorngv mbuo beiv ga'nyiec nyei maaih nzoih nyei mienh nor, ninh gengh gauh ga'naanh gauh kouv deix orqc. Zinh ndaangc nor aengx gauh kouv weic zuqc zinh ndaangc nyei lungh ndiev za'gengh dangx m'jangc dorn mv duqv. M'jangc dorn maaih ninh mbuo nyei gong, gong-bou hniev camv nyei, dongh waac m'sieqv mienh mv haih zoux. Ih jaax hnoi naaiv se lungh ndiev goiv yienc daaih, mbuo nyei gong yaac goiv jienv mingh nor, maaih camv nyungc mbuo ganh haih zoux duqv nyei, mv baac da'faanh yiem mv nzoih fai mienh mv nzoih nor, ninh daaih ndongc haaix yaac maaih nyungc naanh nyei lorqc. Liuz mbuo mangc gaax yiem Yesu nyei seix zeiv, Yesu yaac buatc auv-guaav camv nyei. Ninh yaac korv-lienh mv deix m'sieqv dorn. Lengc jeiv nyei yiem Lugaa Sou nor mbuo buatc gorngv, Ziouv Yesu za'gengh maaih hnyouv, guaax hnyouv taux m'sieqv dorn fai auv-guaav mienh. Dongh naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux nyei se benx yietc dauh auv-guaav jomc nyei, ga'naanh nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mienh nor jiex duqv jauv hnangv, za'gengh kouv nyei orqc. Yiem Lugaa Sou 21 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc, mbuo mangc gaax Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ziangh hoc ninh buatc haaix nyungc. Yiem naaiv da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu cau hmien buatc butv-zoih mienh dapv nyaanh zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov norm siou nyaanh nyei faang. Ninh yaac buatc dauh auv-guaav jomc daaih dapv i norm dongh zinh siqv. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh nyei, weic zuqc wuov deix mienh maaih nyaanh camv, fai wuov deix mienh nyaanh camv nyei orqc, ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Mv baac naaiv dauh auv-guaav ndongc naaic jomc, liemh ninh yungz maengc nyei nyaanh ninh fongc horc nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Yesu hnangv nor gorngv? Liuz mbuo mangc gaax, Yesu buatc orqc, ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ziangh hoc, ninh buatc i nyungc mienh, buatc i guanh mienh, se buatc waac butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh, buatc ndau waac nyungc-nyungc maaih nzoih nyei mienh caux auv-guaav jomc. Daan benx auv-guaav zungv kouv gaux aqv, zoux se aengx benx auv-guaav jomc, bun cing gorngv naaiv za'gengh taux ndoqv gormx fiungc aqv. Ging-Sou gorngv Yesu cau hmien buatc butv-zoih mienh. Hnamv daaih butv-zoih mienh taux ndaangc dapv ndaangc. Ninh mbuo Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo zoux norm faang daaih an jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc wuov norm dorngx. Haaix dauh jiex jauv yaac dapv naaic. Liuz nor mbuo dapv nyei ziangh hoc haaix dauh maaih nyaanh camv dapv njiec naaic ninh hnangv deix nor mbui nyaanh camv nyei fai zoqc nyei fai. Mienh yietv muangx qiex mienh zungv hiuv aqv gorngv ninh bun camv fai mv camv. Yesu buatc butv-zoih mienh dorh ninh mbuo nyei nyaanh daaih dapv norm faang. Yesu buatc nyei gorngv ninh mbuo bun nyaanh, ninh mbuo nyei nyaanh naaic yie hnamv daaih beiv nor ninh daaih gauh camv auv-guaav nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv aengx buatc auv-guaav jomc dapv i norm dongh zinh siqv. Dongh zinh siqv naaic zungv mv gaux yietc norm. Ninh benx muonc nyei orqc, hnangv yietc naaiv norm guoqv. Mbuo nyei nyaanh ninh maaih yietc norm zinh. Yietc norm zinh gu'nyuoz naaic aengx bun nqoi daaih zoux ziex norm dongh nyei. Liuz mv dauh auv-guaav jomc naaic, ninh dapv i norm dongh zinh siqv hnangv, zungv gaux yietc norm nyaanh fai yietc norm zinh nyei nyaanh nyei jaax. Mv baac Yesu buatc nyei. Ziouv Yesu buatc butv-zoih mienh fongc horc nyei nyaanh. Ziouv yaac buatc auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh. I nyungc zungv buatc, i bung zungv buatc nzengc. Mbuo nyei Ziouv se buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo hnamv nyei jauv, buatc mbuo nyei eix, buatc mbuo nyei biauv zong se maaih nyei fai mv maaih ninh hiuv nyei. Liuz Yesu za'naaic gorngv, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh nyei. Mbuo hnamv mengh baeqc orqc, I norm dongh zinh siqv hnangv deix nor haih gauh camv wuov deix nyei. Wuov deix butv-zoih mienh, mv gunv ninh mbuo nyei nyaanh muonc fai nyaanh zengc fai hnangv haaix yaac gauh camv dongh zinh siqv. Mv baac dauh auv-guaax jomc aeqv, bun nduqc i norm dongh zinh siqv hnangv. Mv baac Ziouv ninh buatc gorngv dauh auv-guaax jomc bun gauh camv. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv ninh mangc gu'nyuoz hnyouv. Se gorngv mangc ga'nyiec beih zaangc nor, mbuo mienh jomc mienh ga'naanh nyei mienh nor, mv duqv haaix nyungc aqv. Mv baac Ziouv mangc caux baamh mienh mangc se mv fih hnangv. Baamh mienh mangc ga'nyiec beih zaangc, mangc camv fai zoqc. Ziouv ninh mangc mbuo nyei hnyouv maaih ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc nyei. Mbuo maaih hnyouv bun ninh ndongc haaix camv, ninh buatc nzengc. Weic naaiv Ziouv se daaih gorngv ninh gorngv zien nyei, dauh auv-guaax jomc nyei bun nyei naaic gauh camv dauh dauh nyei. Bun cing gorngv yietc zungv mienh, mbuo baamh mienh buatc nor, auv-guaax jomc nyei gauh zoqc jiex. Mv baac Ziouv Yesu gorngv ninh bun nyei gauh camv jiex dauh dauh nyei. Weic haaix diuc? Nqa'haav laai ninh gorngv, weic zuqc wuov deix mienh nyaanh camv, ninh mbuo dorh fongc horc deix baav hnangv, dorh daaih bun diqv dien hnangv. Se gorngv ninh mbuo maaih nyaanh cin nyaanh waanc, fai ziex ziepc waanc, ziex baeqv waanc, mv baac ninh mbuo dorh daaih nziex nyaanh ziepc fai, mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo maaih nyaanh mv baac ninh mbuo dorh deix baav daaih fongc horc hnangv. Mv dauh auv-guaax jomc se ndongc naaiv nyei jomc aqv, jomc taux ndoqv aqv, jomc gau zungv maiv lamh beiv dorngx aqv. Ninh liemh yungz maengc nyei nyaanh ninh fongc horc nzengc mi'aqv. Mbuo nyei biauv maaih zinh maaih nyaanh nyei fai? Mbuo mv zuqc gorngv-baeqc nduov Ziouv lorqc. Mbuo gorngv-baeqc nduov mienh duqv nyei. Mingh taux haaix mbuo kungx gorngv jomc haic, ga'naanh haic, maiv nyaanh longc, nzauh gau, lorz nyaanh mv gaux longc hnangv daaih nor zoux. Mbuo mingh taux haaix maaih nyaanh waanc, ziex ziepc waanc siou jienv, mbuo yaac kungx mingh haaix ndau tauv qiex bun mienh muangx. Aav, nzauh haic, ndongc naaiv jomc hnangv, ndongc naaiv ga'naanh hnangv. Lorz taux haaix zanc yaac lorz mv gaux nyanc, lorz daaih mv gaux, mbuo hnoi jiex hnoi longc. Lorz wuov hnoi, longc wuov hnoi, huaax wuov donx, nyanc wuov donx. Butv-zoih mienh fai mv butv-zoih mv baac jiex duqv jauv nyei mienh, ninh mbuo haih gorngv nyungc waac. Weic naaiv nor maaih deix ninh mbuo gorngv taux fongc horc nyei jauv, ninh mbuo mv buatc gorngv naaiv se jienv nyei. Ninh mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo fongc horc naaiv se fongc horc bieqc mingh weic zoux Ziouv nyei gong. Mbuo bun liuz ninh mbuo yaac mv zeiz baeqc baeqc bun. Ziouv oix siou jienv zingh nyeic bun mbuo yiem wuov tin-dorngh, zoux bun ninh mbuo haiz siev mv duqv. Mv baac aav dangh ninh mbuo ganh caux nziaauc doic yiem ndau mbenc orv mbenc diuv daaih buangv dieh nzangh nzangh nyei, ninh mbuo zungv jangx zuqc korv-fiqv, weic zuqc norm hoc ninh mbuo duqv mengh mi'aqv. Naaiv se maaih nyaanh nyei mienh. Ei Ging-Sou gorngv nyei se, ninh mbuo dorh deix baav jangx nyaanh muonc fai nyaanh zengc daaih bun hnangv. Mv baac dauh auv-guaax jomc aqv, bun dongh waac ninh ganh zungv maaih nyanc mv baac ninh dorh daaih bun. Weic naaiv Ziouv funx gorngv ninh nyei camv jiex. Weic hnangv nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zuqc nzauh, yaac mv zuqc gamh nziex gorngv, yie jomc haic, mv haih fongc horc camv. Yie jomc haic, mv maaih hnyouv tengx jiu-baang. Yie jomc haic, mv haih zoux yietc nyungc. Mbuo haih zoux mbu'ziex nyungc, mbuo zoux mbu'ziex nyungc. Mbuo haih tengx duqv haaix nyungc, mbuo tengx wuov nyungc. Zorqv duqv mbu'ziex, mbuo tengx mbu'ziex. Mbuo bun mbu'ziex, Ziouv funx mbu'ziex, Ziouv funx daaih aengx gauh camv, weic zuqc ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Mv dauh auv-guaax jomc nor, hnamv daaih ei ninh nyei hnyouv oix bun nor, ninh oix bun camv gau, mv baac ninh zorqv mv cuotv aqv, weic zuqc ninh gengh mv maaih. Nzunc baav mbuo jomc kouv ga'naanh daaih, mv hiuv duqv mbuox haaix dauh, sekv-sekv nyei yiem. Mienh mangc mbuo nyei beih zaangc daaih nor, haaix jangx mbuo naaic mv caa haaix nyungc, haaix jangx mbuo naaic mv dangx yietc dangh. Mv baac gengh zien mbuo za'gengh nqaai, mbuo za'gengh lomh mv cuotv, nzunc baav zungv siangx nzauh. Mv hiuv gorngv mbuo dangx taux jiex gorngv maaih nyaanh ziepc hnangv, maaih nyaanh baeqv hnangv. Nyaanh baeqv yaac mv zeiz gorngv camv baeqv, maaih deix gengh yietc baeqv lengh diqv dien yietc mbaatv i mbaatv, fai yietc norm i norm zinh. Maaih deix gengh yietc baeqv lengh diqv dien, maaih deix zungv mv taux nyaanh baeqv yaac maaih nyei. Tauv qiex zungv haiz mv benx tauv aqv, yaac mv hiuv duqv mbuox haaix dauh. Kungx mbuox Ziouv hnangv, Ziouv aah, meih ganh mangc oc. Nyei nyaanh mbuoqc meih yaac buatc nyei maaih mbu'ziex norm. Nitv sin nyei mbu'ziex norm. Nyaanh lamz sou gu'nyuoz maaih mbu'ziex norm meih ganh hiuv nyei. Maaih ziex nyungc gong yie oix zoux mv baac yie zoux mv taux. Maaih ziex norm dorngx yie qiemx jienv yie horpc zuqc jaauv aqv, mv baac yie gengh zorqv mv cuotv daaih jaauv. Yie zorqv nyei yietc zungv nyaanh gapv zunv daaih nzengc zungv gaux bun dongh wuov mbuo qiemx zaeqv nyei wuov deix nyaanh hnangv haaix nor zoux. Yie hnamv daaih zoqc nyei saah, naaiv nyungc mienh dongh oix zuqc buangh nyungc sic za'gengh yietc hnoi mangc jienv yietc hnoi nyei hnangv deix nor haih yiem duqv hmuangx mingh. Yietc hlaax duqv daaih nzauh jienv aengx yietc hlaax hnangv deix nor haih jiex duqv mingh. Mv baac Ziouv gorngv heuc mbuo bangc sienx fim. Da'faanh meih sienx, nyungc-nyungc zungv haih zoux duqv. Weic naaiv mbuo zuqc maaih sienx fim. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc maaih, oix zuqc lorz. Mv baac longc jienv jiex mbuo mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh. Liuz Ging-Sou yaac gorngv camv nyungc yaac gorngv taux gorngv heuc mbuo gunv bungx laangc nyei bun, weic zuqc Ziouv ninh mv qiemx haaix dauh nyei zaeqv. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei gorngv duqv nqaengc, gorngv duqv cing haic mbuox mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ninh za'gengh maaih hnyouv oix bun mbuo. Da'faanh Ziouv heuc mbuo zoux naaic, mv zeiz gorngv Ziouv oix longc mbuo nyei, mv baac Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo, ninh cingx daaih heuc mbuo zoux. Ziouv ninh mv qiemx zuqc mbuo nyei ga'naaiv, ninh mv zuqc nyanc haaix nyungc, ninh mv zuqc bun mbuo buov ziec haaix nyungc. Mv baac ninh heuc mbuo zoux se weic bun ninh nyei gong, weic bun ninh nyei gong-mienh, weic bun ninh nyei nyaanh lamz, weic bun ninh mbiauh lamz maaih nyanc maaih hopv, maaih tengx zuqc ninh nyei gong-mienh. Mbuo jangx duqv nyei fai zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac orqc? Aalon fai Mose mbuo se benx zuqc Lewi wuov fingx mienh. Lewi se benx zuqc zinh ndaangc mbuo hoqc taux Le^aa orqc, Le^aa nyei fu'jueiv-buonh. Lewi se benx yietc fingx dongh wuov Ziouv ginv ninh mbuo cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv. Taux ziangh hoc ninh mbuo bieqc mingh dongh wuov Ziouv oix bun ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo ndau-buonc, mv maaih ninh mbuo nyei nzipc nyei ga'naaiv. Ziouv gorngv, Lewi Mienh se mv zuqc paaiv ndau-touv bun ninh mbuo, yie ganh zoux ninh mbuo nyei buonc. Liuz aeqv, zengc njiec wuov deix 11 fingx oix zuqc goux, oix zuqc uix, oix zuqc mangc Lewi Fingx. Lewi Fingx se yiem Ziouv nyei ndopv-liuh fu-sux Ziouv, benx sai mienh, oix zuqc zanc-zanc tengx wuov mienh buov ziec. Haaix dauh ziqc zuiz Tin-Hungh baamz liuz Ziouv, oix zuqc daaih lorz sai mienh. Sai mienh ziouc haih daix saeng-kuv daaih fiqv ninh nyei zuiz ndaangc, nqa'haav aengx tengx wuov dauh fiqv zuiz. Ninh mbuo nyei buonc se mv maaih, ninh mbuo mv haih zoux gong lorz nyanc hnangv ga'nyiec nyei mienh. Mv baac Ziouv mbuox ziangx wuov deix gorngv, meih mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zorqv nyei buonc cuotv daaih bun yie. Weic zuqc Ziouv gorngv, meih mbuo bun yie, yie ziouc oix bun meih mbuo. Yiem Loz-Ngaengc Waac Sou yaac maaih gorngv taux gorngv, Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie, weic meih mbuo koi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Ziouv gorngv heuc mbuo dorh gaux, mbuo zoux nyei saeng-eix, mbuo zuangx nyei gaeng-zuangx, mbuo maaic duqv nyei saeng-kuv, mbuo yiem haaix ndau lorz duqv nyei zinh zoih, Ziouv gorngv heuc mbuo zorqv gaux. Maaih deix se gorngv zorqv taux 10 fai, maaih deix se 10 lengh, aav lamh 20. Mv baac mbuo zorqv daaih zungv maiv nangc buangv jaax, maiv nangc gaux yaac maaih. Mv baac Ziouv gorngv heuc mbuo zorqv buangv zorqv gaux, mbu'ziex za'gengh zorqv mbu'ziex. Mv zeiz gorngv diqv dien hnangv benx haaix nyungc. Ziouv gorngv heuc mbuo zorqv gaux daaih. Weic haaix nyungc? Weic dapv jienv ninh nyei lamz liuz bun maaih nyanc hopv. Mv deix nyanc hopv ziouc haih mingh nzie zuqc wuov Lewi nyei mienh, se benx Ziouv nyei gong-mienh wuov deix mienh wuov. 11 buonc, se gorngv hnangv mbuo beiv nor se 11 buonc mienh uix yietc buonc mienh hnangv nor maah. Lewi mv fingx daaih mv zoux gong, mv lorz saeng-eix, mv zoux haaix nyungc weic mbuo ganh aqv, gengh mangc jienv fu-sux Ziouv hnangv. Wuov deix yietc zungv nyei muoz-doic fingx oix zuqc jienv jienv fongc horc ninh mbuo nyei buonc, bieqc taux Ziouv nyei ndopv-liuh daaih weic uix taux mv deix Lewi Mienh fai sai mienh. Ziouv gorngv se gorngv mbuo hnangv nor zoux, ninh ziouc oix dangv jienv gaeng mv bun ngaatc mbuo nyei gaeng-zuangx waaic. Mbuo nyei deic-bung nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac mv biouv, biouv mv waaic. Liuz mbuo ziouc benx duqv fuqv duqv loqc nyei mienh. Ziouv gorngv heuc mbuo zoux, se mv zeiz weic Ziouv. Gorngv zaqc naaiv zoux daaih weic mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, haaix jangx Ziouv kungx heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov hnangv, haaix jangx Ziouv oix longc mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac gengh zien Ziouv mv qiemx zuqc lorqc. Ziouv gorngv, lungh ndau yaac mv nyei, lomc zaangc nyei hieh zoih yaac mv nyei. Yie qiemx zuqc nyanc orv, yie mv zuqc mbuox meih. Yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie mv zuqc tov meih. Nyungc-nyungc zungv benx mv nyei. Ziouv ganh zoux Ziouv, ninh mv qiemx zuqc. Mv baac ninh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo samx mangc fai mbuo hnamv muonc nor, nyungc-nyungc dongh waac Ziouv hatc mbuo zoux nyei. Yiem naaiv Ging-Sou, mv gunv heuc meih guangc mienh nyei zuiz, mv gunv heuc meih dorh gaux daaih fongc horc bun Ziouv, mv gunv heuc meih hnamv mienh, mv gunv heuc meih nzie mienh, mv deix yietc zungv naaic, ninh heuc meih zoux weic ninh haih ceix fuqv bun meih. Meih mv zoux yietc nyungc ninh zuov ceix fuqv naaic, ninh mv benx zoux. Meih oix zuqc zoux nyungc hnangv koi jauv daaih bun ninh daaih. Mangc gaax, jangx Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo dorh gaux 10 gouv daaih bun ninh, ninh zuov oix koi tin-dorngh nyei gaengh ni, koi liuz dox njiec. Mv zeiz gorngv mietv diqv dien hnangv oc, dox njiec naaic bun cing gorngv mv liouh aqv. Nyungc-nyungc fuqv fai yietc zungv nyei fuqv ninh zungv oix bun mbuo nzengc. Dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih, ninh ndouv mbuo gorngv, gunv seix maah, seix zoux mangc gaax maah. Ninh ziouc oix koi lungh nyei gaengh. O mienh muoz-doic aac, mbuo ganh hnamv mangc gaax, lungh nyei gaengh se gorngv aengx dox njiec nor, za'gengh buangv nzengc, maaih mbu'ziex norm lamz zungv gaux dapv, maaih mbu'ziex norm mbuoqc zungv dapv mv njiec. Ziouv oix hnangv nor bun mbuo, mv baac mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux bun ninh nyei fai? Meih zorqv meih nyei buonc nyei fai? 10 gouv nyei yietc gouv se hnangv jangx mbuo duqv 10 norm, mbuo zorqv yietc norm cuotv bun Ziouv, nduoh norm wuov naaic benx mbuo nyei buonc. Naaiv yaauc jiex mv zeiz? Zorqv zoqc jiex nyei bun Ziouv, mbuo duqv camv jiex nyei. Mv baac maaih deix mienh corc se haiz korv-fiqv yietc norm wuov, duqv nduoh norm haiz mv buangv, mv nangc gaux nor mbuo aengx oix longc buangv mingh siev mv duqv zorqv. Deix baav mienh hnamv daaih, zorqv liuz mbuo ganh hnangv haaix nor yiem, mbuo nyanc haaix nyungc? Mbuo nzauh taux mbuo ganh nyei nyanc hopv nyei jauv, nzauh taux mbuo ganh nyei seix, mbuo ziouc siev mv duqv zorqv bun Ziouv. Se gorngv mbuo mv zorqv bun Ziouv, zoux bun Ziouv nyei gong-mienh yaac za'naaic liemh ngorc yiem. Se gorngv hnangv naaiv Yiutai Mienh, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, 11 fingx uix yietc fingx. Se gorngv beiv mbuo ih zanc nor, 10 buonc mienh, 11 buonc mienh uix yietc buonc mienh. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo mv maaih nyanc haaix bun gong-mienh, mbuo mv haih cingv jiex zunh doz mienh, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Weic zuqc dauh dauh ziepc zuoqv nzengc. Yie mv duqv zoux maaiz maac, yie mv duqv zoux saeng-eix. Yie haih yungz dungz, yie haih yungz jai. Jai nyei yietc torngx yietc torngx yie ginv daauh norm nzueic jiex nyei maaic daaih benx nyaanh fungx bieqc jiu-baang. Mv nyei dungz yie yungz daaih, mv gunv yie maaic dungz dorn, mv gunv yie maaic dungz orv, taux ziangh hoc duqv daaih yie jienv nyei zorqv Tin-Hungh nyei buonc cuotv daaih fungx bieqc jiu-baang, tengx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Fai yie zuangx biouv, zuangx lai, zuangx ndoih, hnyangx-dong yie siou duqv daaih, yie funx ziangx nyungc-nyungc nzengc duqv mbuoqc ziex, yie zorqv Ziouv nyei buonc cuotv daaih. Yie duqv 1000, yie zorqv 100 cuotv daaih. Yie duqv 10000, 10000 se 10000 oc, yie zorqv 1000 cuotv daaih. Se gorngv mbuo siev mv duqv zorqv nor, Ziouv mv haih bun haaix nyungc camv. Weic zuqc nyaanh baeqv mbuo zungv ngaatc jienv nyaah zorqv. Nyaanh cin zungv haiz jienv aqv, baeng mv nangc cuotv aqv. Aav dangh gorngv taux nyaanh waanc ni, 100000 ni, 1000000 ni, mbuo zuqc aengx zorqv camv nyei. Mbuo haiz jangx funx mv cing. Za'gengh zien mv zeiz gorngv funx mv cing lorqc. Mbuo nyei hnyouv ganh haiz korv-fiqv aqv. Korv-fiqv ga'naaiv mbuo oix nzaeng jienv, mbuo siev mv duqv bun Ziouv. Da'faanh mbuo caux Tin-Hungh mbuo zoux njapv nyei, zoux cimv nyei nor, Ziouv yaac za'naaic mv haih bun mbuo mi'aqv. Ninh oix bun mbuo zoux nyungc liuz cingx daaih aengx bun nyungc mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Mbuo zuangx camv mbuo ziouc duqv camv, zuangx zoqc mbuo ziouc duqv zoqc. Ging-Sou yaac gorngv, jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc daaih bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Nqoi eix bun nyei mienh se hnangv mv dauh auv-guaav jomc nor, ninh maaih zoqc nyei, maaih camv bun camv, maaih zoqc bun zoqc, zuangx camv ziouc siou camv, zuangx zoqc ziouc siou zoqc. Mv baac mbuo hnamv daaih mv dauh auv-guaav duqv siou camv nyei fai? Weic zuqc ninh bun diqv dien hnangv. duqv siou camv nyei lorqc, weic zuqc Yesu buatc ni. Yesu gorngv ninh bun nyei naaic gauh camv wuov deix butv-zoih mienh, gauh camv jiex yietc zungv nyei dauh dauh mienh, bun cing gorngv Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix ndongc haaix nyei nqoi. Ninh mangc norm dorngx ceix fuqv bun meih. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo, bun mbuo ziouc maaih gaux daaih nzie mienh jomc mienh fai zoux kuv sic, fai maaih gaux daaih tengx fai goux mangc mbuo nyei gong-mienh nyei wuov jiu-baang, tengx mbuo liuc leiz lingh wuonh nyei gong wuov deix mienh wuov. Ziouv ninh mv zeiz korv-fiqv haic mbuo nyei ga'naaiv, ninh ngorc haic mbuo ga'naaiv mv zeiz oc. Mbuo mv zuqc buov yietc zungv yietc nyungc ga'naaiv ziec ninh. Mv zuqc buov haaix nyungc hung heuc ninh daaih nyanc haaix nyungc, weic zuqc ninh mv qiemx zuqc. Mv baac ninh oix mbuo zoux, weic zuqc mbuo zoux liuz mbuo ziouc duqv. Naaiv se benx nyungc longx haic nyei. Ziouv koi ziangx jauv aqv, gorngv oix longc fuqv nor hnangv nor zoux oc. Mv baac se gorngv meih mv muangx waac, meih mv kangv zoux, meih hnangv daaih nor haih duqv daaih. Fu'jueiv naaic mbuo oix njaaux ninh zoux gong, oix njaaux ninh, mv zeiz kungx hnamv taux oix duqv baeqc ga'naaiv hnangv nor. Ninh longc nyaanh mbuo zuqc bun ninh zoux gong. Zoux gong mbuo ziouc bun nyaanh ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv, naaiv mbuo ganh oix zuqc zoux mbuo nyei gong-buonc, mv zeiz oix longc haaix nyungc zaeng buoz tov, oix longc haaix nyungc ziouc tov hnangv. Hnangv nor meih yaac mv buatc gorngv ninh jaaix, meih ganh yaac mv haih liuc leiz meih ganh, zoux bun mbuo ziang naaic benx ndau wuov maiv lamh longc nyei fu'jueiv mi'aqv. Mv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei buonc, Ziouv gorngv ninh bun gauh camv jiex dauh dauh. Meih ganh ni, meih nyei hnyouv, hnoi-hnoi meih za'gengh haiz nqoi fim nqoi eix nyei fai? Gorngv taux fongc horc nyei jauv, ziepc gouv yaac maaih ziepc gouv nyei fongc horc. Ziepc gouv naaic daaih mv zeiz mbuo nyei buonc aqv. Benx Ziouv nyei, mbuo mv maaih leiz longc, mv maaih leiz nyanc. Duqv daaih mbuo daaih zuqc zorqv cuotv. Mv baac gorngv taux nqoi fim nqoi eix nyei bun naaic se hnangv ih zanc mv dauh auv-guaav jomc caux mv deix butv-zoih mienh. Norm-norm leiz-baaix fai maaih yinh maaih wuic fai, yie oix fongc horc nyei naaic se mv zeiz ziepc gouv. Yie ganh haiz yie zorqv duqv cuotv mbu'ziex, yie bun mbu'ziex, yie ziouc bun mbu'wuov. Naaiv se benx ndau wuov mbuo nqoi fim nqoi eix nyei zoux. Se gorngv mbuo korv-fiqv jienv zoux, Ziouv yaac mv funx mbuo nyei buonc. Mbuo nqoi eix zoux nor, Ziouv funx mbuo nyei buonc. Ziouv aengx funx ziangx ndau dauh bun jienv meih. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv mv bun mbuo ndortv buonv lorqc. Mv baac mbuo yaac mv haih bangc naaiv dorh daaih haaix jangx zoux saeng-eix oc, caux Ziouv zoux saeng-eix se maiv horpc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv zeiz kungx oix duqv fuqv hnangv, mv baac mv kangv zoux yietc nyungc. Mbuo zuqc dongz buoz zoux ei Ziouv nyei waac, liuz Ziouv ziouc ei ninh nyei waac zoux bun meih. Meih bun tin-dorngh nyei gaengh fai yiem gu'nguaaic lungh nyei gaengh koi liuz aeqv, dox ninh nyei fuqv njiec daaih nyei fai? Se gorngv meih ei jienv ninh waac zoux, meih gunv mbenc ziangx meih nyei jui, mbenc ziangx meih nyei tongv, mbenc ziangx meih nyei bunh, haaix dauh maaih mbaatc longc mbaatc, maaih haaix nyungc domh ga'naaiv meih gunv koi ziangx, koi daaih zaeng jienv, taux ziangh hoc Ziouv oix dox njiec daaih bun meih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc aav lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih oc, bun meih baengh orn nyei yiem, yaac ceix fuqv bun meih maaih gaux nyanc gaux hopv, liuz aengx maaih daaih zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh mienh muoz-doic, hnangv naaic jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem.